My love, my lucky Charles. Your name may be lucky, but today I am the luckiest. I am standing here not just married to the man I love, but the man I've been praying for all my life. Hi love, kinsay magtuo na sa 8 billion na tao ning kalibutan na ikaw ang ningabot sa ako. Nakita lang tika dito sa isa ka simba sa takunan. Pero karon kauban na tika sa akong tibuok kinabuhi. Kabalo ko dili to siya love at first sight. Okay, you know. But I know right there and then na ikaw nagyod ang ako mahimong forever. Love, ang ato ang mahimong relasyon, sure ko dili ni siya mahimong perfect. But I will promise to you na bisan unsa man ang mahitabo sa atoa, na ako diri perminti para sa imuha. I can't promise that I'll always be the perfect wife or dili ko makalimot asa ato ang mga gamit, asa akong gamit, asa nabutang. But I promise that I will never forget how much I love you and I will always try to be better every day. Manglaag lang gihapon ta, bisan pag minyo na ta. Yes. Mutambay ta sa 7-Eleven. Mukaon ta sa Master Wings, McDo, Jollibee, Samgyupsal. Basta lang na ay kwarta. I can't promise that everything will be perfect, but I promise that we'll face everything together. Laughing, crying, and holding each other up. I promise to support your dreams and cheer you on as you work toward your goals. And I promise to always remind you how incredible you are. Ingon pa sa kanta ni PJ Monterde, palagi ikaw ang pipili. Love, ikaw ang lakas ko. Ikaw ang katuparan ng mga pangarap ko. At ang taong pipiliin ko araw-araw. My love for you is a promise, a choice, and the greatest joy of my life. Hello. I love you.